Welcome to the leading site news. Cardom, pinili the leading site news abirta kithan kon jebang nili sami semlin therapy. Aprangsi the leading site news ang kilang dundo anabang po abang pepansita. Cardom ng Biglof Cardom. Uthod birta Arjipon Sinan. संपूर्ण अभियान अजय मेकचोकी होला हवर नीलिप कंस्टिट्युएंसी लॉन्ग पेमान पॉ जाकोंग चिक्लोनी फाइ क्रेहिनियार नि नीलिप ब्लॉक पेन पार्टी पीपॉन्सी संपूर्ण अभियान थिदुंग अजय मेक पेमान पॉ संपूर्ण अभियान अफान संपूर्ण योजना पुताहान लासो अजय मेगलाकी आसाम सरकार पेंसी निंकान सुरिहिनी रख्रिनर केप अनिकान सिकेडेंग पोंचिंग लासो अजय मेक पेन अजक आसामंग गांग किदो तुम अन आरादा फान इसियावर साइकी मी की पिपोंजिया फांसी अजय में केडेंग पॉ जैसे मेड्रादा फान वर साइकी पिपोंजिया सोन अमुंग लहाई हुई हेलो हेल्थ ऑक्फ्रान अमु एजुकेशन दो चार्ली अमु विमेन्स एम्पावरमेंट सोर लो जाकोंग न्यूट्रिशन किचो किजुन पेन ऑक्फ्रान की मेके लोंगजी सैनिटेशन किजुन अलांग मिसेन पेन की लोंगजिया फान हाउसिंग किदो के थाका हेम की पिपोंजिया फुथा लाइवलीहुड चोक्लेम चोदाम अमु लासो में लोंग आलुहिया मानपेन डॉक्टर नुमाल नुमिन लोकल MLA लंगमती आसाम लेजिस्लेटिव असेंबली लोंग डिप्यूटी स्पीकर अनपार्टा पबिचा रोंग पी लोकल MSC लपेन कफ्रे के थी की दिंगतुन चितोंग दुंसी मेसेन पेन मेबी चुनपॉन non amada scheme kimi pubanga ve non litum PNRD tumhan ke si convergence on pa dodolo hedi convergence mane lai numbu pension SRLM PG punoy ba medical hoy pensitame si kachira convergence he sejen mai inura munit mu pension hem so long okol hem so long chota mane isi hem tun chokchi la sologot pilo ke nangji kijuna lang ke dobek nangji kijuna lang polote na department pelo PG pen ason thak si chutun chudang phansitame si Ujala scheme lo la gas connection do nai la son thak si hem tun ke hem lok chok se individual household latrine PG pen lo la ta la hem so takipita do lagote anke la electrification na connection la haita do nai busalo longly mani jong si longly abang do polote la ke survey kuri pen PG hoi pen sitame la lang sitame EPDSL la line department pen sitame bamu pension la Ujala connection sitame la son si apply do nang po la mili along 18 19 along the PYG tangke tenan dola hasla so patang hamlo thamma ini kaji sipon son dum ke aprang 16 17 nu hodla hedi ke launching lo la so aprang ke IY posipu la so hon mane aprang ke la son installment lo he isi asap o awareness kavi aposila sap o kapa phihu pa ke tang ni do sitami la so puthak nilitum unan ke bori ponlo higher authority lo tamani tum higher department khan sitami si kapali dolo nitum unan ke mane kapatang ji phala ta ka chisik dolo nane kitang dia hemdo aprang ke nearly more than 100 hemdo sitabin li dagwang pen unan bori pen non ke minimize lo non ke nearly 25 to 30 house la son dolang sitamin nilitum nilihin ba nilitum ma department hin pen unan ke kapatai phang bori pon bom lo aben la son si ot pon bom hem ta dulo ba kisuman ke otang kitang ta dulo la son si minimize pom hala pidi ke medical pini se kana journey possibility free medical ta people la probably pini jonna mane ke bangi langani ta some free medical check mane mo pen la संपूर्णता अभियान भेदी इसी सैचुरेशन कुरी नंगसी लानी तुम्हां 3 month को टाइम नंग पिदो जुलाई 4 पे अप टू सितंबर इन्हीं के ला 6 month 3 months ला सन थ्रू नीति आयोग पेंडे ला जितु पिनी संपूर्णता अभियान को इन कोलैबोरेशन विद सेंट्रल स्टेट मिनिस्टर ला सन पेंची कोलैबोरेशन कुरी सी मोपेन जितु किमांग किचुनुन एदिम का किमांग का पचुन पोनी भला सो स्टेप किदें पोंडोला से नॉन लिटुम हन नॉन 2024 la non July 4 pensi ni tumhan 3 months time nangi pilo okol pini ni tum launch out pensi do join nai ba la po alam kalilo la ke anutina department jitu 6 indicator ki pido la tum a department sitame kai ke mata awareness dam nang po
kela 3 months ang bong litum se jeniba non si 80% vet nitum kuson si 90% pali jimba ba 100% pali ima po alang litum tame kaiki na mate me awareness me lo jodni ki free medical help check up la ben hypertension ta diabetes sugar la so aputhak nitum chini bangwe kuson ko pipen si kelong la si kaiki mata medical along dam pen si kachi check ba kachi lang ni phansi so awareness ta pilo ki joy pen si gelang program tami pini patulo to wider si tame kiron bon padolo screening diabetes la hai ta doiglo son thot si ako agriculture department ahin pen si tame latum soil health card aputhak si tame ko son si khiti ki claim ali kapalong ye phan ningkan bandu pute along le mukha hingno dak titi ba khe thor son du ko pheti la si kupi ku sona por si mane manure ku sita me har ki pinai ku so along le phan asang ti phan kwan ka percentage pibensi sok sila me ansu se ba jada kheti se me palong ponji la haya putha se awareness son do son thak se ko ICDS department ben na chetong don do lage mane mainly pregnant women tum phan so arlo tum phan la pen la মানে soarlu dong si মানে pregnant ba uso somar pathilo pote kicheng si achiklo pen tu somar mahanga pathek an kupi kicho pense asumar asu phan sitami ba pi phan ba pai phan sitami healthy mother plus healthy child so pamanji phan sitami dak pini display pondo son thak se ako education department pen ta do education department ala son do jate nolom ke munitum mane pirthi hachilo pote ek number ke education hinglo lo charlie hin hinglo lasi lo charlie jong si awe pute munitum paprang thik thelo asila usomar api apo sitami ba guardian tum sitami unan ke tum support pidu nangji guide pidu nangji jate usomar tum lugo charlie pen a future phala tum citizen lo mane future citizen lo na tum sila alang litum han kuson si paprang pen kengkam chijor pen munit ki me ki man pon jila ha puthak tala so display pipon lo abela PhD pen da do JJM lake agriculture puthak do ta mane lang kililia dim sitaminon PhD department pen de si kabor ipon do lo ala retrofitting podo isi hoy na ito JJM podo ke ghar jol mane pipe fitting po nama kilong liedim an ke kapale jo ground water suppose ke source pen jeniba langroy langjeng ate bokawi pulute ground water pen sitami pipe thon pen adon lang pali phanason tatulo la pen plus nitum la block lo PNRD department pen da do hemsu puthak la hailo kidu kila ek number BPL la hai do nai ke ka select pon system ke la pulo socio economic as percent sa ting pen si hadak ID sinang pidoi la so teng pensi ke central pensi launch lo apela scheme sa installment wise ta installment ke thom do non akimi bang tinang mo lo nang li karju tami kisuman ke 90% ke outside dar son si do la se mane ke hem kisung penia problem do ta hai personal problem do ta hai la son pensi mane transfer nani vacancy do polotel son si chidam lo son thak se mane kya ko tibok hem ben tibok hen nai pupo la son deputation son ke dam dolo la se stabang asap o ki kom dolo he stame bortoman no namat ke son mane wang thu thelang ba jitu vacancy adim bang ke nang fill up lela bon sitame ni le return sitabe CP lo apen la so abang ke knowledge bang dolo akpanili CM sar phansitami non tumninge chithenai ching honai Dr. Tularam sar phansitami sininge chithe dola so puthak stami ni li chuning ri do jate prabjin pen staff nang phila pen jate scheme khatame blocks tame smoothly pen nili kami claim pon thegi pansila prabjin pen vacancy sitami nang phila ji phansini si chuning ri ta do dalam tu ni development block long akisung nai ba nang ko kisik sak ne pi asong kasik sak ba akisung bu bangke lan thek damlong le he mainly ke nilitum block staff ba official staff tun chipat do gare pele kam ki chunji kali nanglitum local public
ba china department sitami isi kachirap chitu bang donai nilitum kabor i chot bai chine public tum ta same nang kachini dun donai awareness donai jong sila public atum pen sitami kaprek line department tum pen sitami latum kachirap kachitu jong siddo pulote thang kisung ave pela non mat kisung ke la pulo hut pen asam non ke online dupot la current mang hut dam chui ti la mang sap o hut pen non ke report siput chipi nei pulo te la soba sap o kasik sak dupok ti bat baki ke non amat ke thang la kisung ma ke the dunga kisung bang ke avila kardo অভিযান চলি আছে আৰু তাৰ ভিতৰত হৈছে আমাৰ ভেকচিনেশ্যন বাচ্চাবিলাকৰ ভেকচিন দিয়াৰ তাৰপিছতে প্ৰপাৰ নিউট্ৰিশ্যন তাৰপিছত ছেল্ফ হেল্প গ্ৰুপক আপলিফমেণ্ট কৰাৰ তাৰপিছতে ছইল হেল্থ কাৰ্ড দিয়াৰ তাৰপিছত আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ড যিটো হেল্থৰ কাৰণে গোটেইকেইটা বিষয়লৈ চাই তেনেকৈ এইটো ইচ এণ্ড এভৰি ইণ্ডিভিজুৱেল শুড গেট দ্য টেষ্ট অফ দ্য ডেভেলপমেণ্ট অফ দিছ বিজেপি গভৰ্ণমেণ্ট চ' এইটো কাৰণেই আজি এইটো প্ৰগ্ৰাম ইয়াত থৈছিল নিলিপ আৰু নিলিপ এটা চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা এছপিৰেশ্যনেল ব্লক হিচাপে ডিক্লেয়াৰ কৰা হৈছে আৰু এছপিৰেশ্যনেল ব্লক হিচাপে ডিক্লেয়াৰ কৰাৰ কাৰণে ইয়াত যিখিনি নিউট্ৰিশ্যনৰ কাৰণে বা খেতি কৰাৰ কাৰণে বা হেল্থৰ ক্ষেত্ৰত যিবিলাক ডিফিচিট আছে আৰু ছেল্ফ হেল্প গ্ৰুপত ৱমেন এম্পাৱাৰমেণ্ট এই গোটেইখিনিত আমি আৰু অলপ ইণ্টেনচিফাই কৰিব লাগিব ডেভেলপমেণ্টৰ তেখেতসকলৰ আপলিফমেণ্টৰ কাৰণে সেইটো কাৰণে এৱাৰনেছ এটা কেম্প আজি হ'ল আৰু আমি ষ্টাৰ্ট কৰিলোঁ এই সম্পূৰ্ণতা অভিযান সেইটো কাৰণে মই আহিছিলোঁ আমাৰ MSC লগত আছিল 3টা ব্লক চামেলাংচ ৰংগংগৈ আৰু নিলিপ ব্লকৰ একেলগে আজি ইয়াত হ'ল আৰু আমাৰ জইণ্ট ডিৰেক্টৰ হেল্থ এণ্ড ফেমিলি ৱেলফেয়াৰ তেখেতো আছিল তাৰপিছতে এছিষ্টেণ্ট কমিশ্যনাৰ আছিল মেজিষ্ট্ৰেট আছিল 3টা ব্লকৰ ব্লক ডেভেলপমেণ্ট অফিচাৰ আমাৰ লগত লোকেল MSC পবিত্ৰ ৰংপি তাৰপিছতে পাৰ্টিৰ যি কাৰ্যকৰ্তাসকল আছে গতিকে আমি এই গোটেইখিনি মিলি আজি এইটো এটা ৱৰ্ড চবেই লৈছে উই প্লেজ টু ডেভেলপ দিছ এৰিয়া এণ্ড আপলিফ্ট আৱাৰ পিপল কৰি আছে কিন্তু কথা হৈছে উইথ লিমিটেড ফাণ্ড যিমান ফাণ্ড আহে এইটোৰ ওপৰতে আমি কাম কৰিব লাগিব একদিনতেতো গোটেইখিনি ডেভেলপমেণ্ট নট পচিবল The year 2016 when I became MLA, at that time you can compare. Working in other block. So that's why now the main problem is that the staff is being less in our blocks. So in this regard, what will you say, sir? পবিত্ৰ ক'ত হেৰি ব্লকত ষ্টাফ তেনেকৈ হেৰি গৈছে নেকি নাই নাই এইটো ক'ৰবাত লৈ গৈছে নেকি ইয়াতে এইটো তাৰ ৰিপ্লেচমেণ্ট হৈছে নাই হোৱা নাই I will take care of it because I was not aware of it. Today I got this information through you. Definitely I will take care of it. Habo. Aru kiba ase? De. Adunthua Pirta Arjupon Sinet. Jakong ni Pai Krihiniar ni Borpathar Police Station Santipur Checkgate along. Raiko Masai Kiatum pen drug supplier mati drugs ki pon kewan abeha claim banghini atum phanep inang ponlong. Kachingnang check banghini atum drugs home thom cap ahem ponglong registration number AS01BP4004 pen Raiko Masai ki neponsi arona tang pen chepari deng pontang lo. Arnam lang pi pen Semyon Rong pi report the leading site news. Adunthua Pirta Arjupon Sinet. Nijang Karmenglong BJP District Committee asai Hemalong MP Amar Singh ki sophan kideng lapen karcho jamek piman pon.
Nijang Karbenglong dong kamukam Khelania long BJP District Committee pen Party Piponsi Amithanga Sa Hemalong MP Amar Singh Tiso Phankar Choi Jai Mek Dengpong MP Amar Singh Tiso Karbenglong Nijang Karbenglong lapen Dima Hasaw Arada Phaning Ching Sampik lapen Ninga Klong pen Choro Parpik Loputa Amina Ninga Klong pen Chathan Pon Lasong si pini Mayor long MP Amar Singh Tiso pen Nijang Karbenglong constituency Sirkep Aphan Arunodoi form sitami Aminari Deng pen EMMAC atumaphan People Jirpon lapen constituency EC pen Surikep Afom People Jirpon Loputa Mayor long Chathan Lapen non ni Karbenglong lapen di Mahasa Ophan Hempreng Aparman se Arjabdun po lapen Article 244 AK Hangdun po Chisongdun po puta Thanpon Laso May long Alhiaman pen nang Chatongdun Sri Pijos Hazarika Jagirot LEC pen Sri Rup Singh Tiron Baithalang So LEC Sri Dor Singh Ronghang Haroghat LEC Sri Dr. Tuliram Ronghang CEM lapen MEC atum EM atum penang Anchatongdun si May RDP dun Hamren Ben Chandra Singh Ronghang report the leading site news. Crores of family fancy labangso la kitchen sia lingkan abangke lage registration den konbo 78,000 ke per family fancy na konbo plus ilitum lapen ke ration card setam free pi konbo plus ke wang army adin al setame ilitum jasemet peta bangke ilitum ke claim cepatu podang polapen nili non budget session along parliament long ke claim ponji akam bangala ponlo our long standing deban la 244 a bangala ke ek number lo kapen na solo kon bangke 125th amendment notice abang 10 autonomous district council do labang so 10 autonomous council along jakong ke pati article 2442 lapen article 275(1) labang raijo sabha long already Ratna Singh bang introduce lo non lok sabha yong si introduce lo pulotan ini tum la cap autonomous district council bang ke ini tum panja sepet pet jako abang ini tum long pon ko lapen ke ini tum bang Barak Valley Brahmaputra Valley lapen Hill district Barak Valley along sitame full fledged Assam University dolo lapen ako Brahmaputra Valley along city dolo taitum Karbi Anglong di Mahasawa bangke Ladakh bangke Silchar University Dipu campus ante jabala si Dipu campus abang ini tu upgrade nangko full fledged university full fledged nonta Dipu along there is only 10 department ta full fledged university lo full fledged tribal university jodi hoy ami bahut khini subidha pabo aro bahut khini department ya thakibo lasi nonta Dipu campus ke do pena bangke apna ini tunga MA MA pena MP lan totta ite to doctorate bang lo non mangai to ke di doctorate ko kache toglom dolo na se full fledged lo tan de ko somar ka do ko meta kubina do kon opo lapen hidia bangke Dipu along se me radio station laban FM radio station to lase lada bangke AM radio station amar Dipu dolang ko lapen hamren lapen boitha langsa tang West Karbi Anglong de isi dolang ko lapen itum along Doordarshan dawe lase ilitum Karbi Anglong lapen Karbi culture bangke Karbi culture Karbi luntemo lapen Karbi Anglong la kato we Garo Dimasa kato we to manda state along pen central along pen national a level along ituma culture ituma luntomo koson sege pali tuntima pulotan pe lada bangke ituma jasement peta bangke ele tum Doordarshan lapenang parda melang tum Karbi Anglong autonomous council ke panchayati ria system si nonang mandet lo lahai ke thanta ke than bukan cenglo Karbi Anglong autonomous council ke target food grade lahai appointment ki piaja kong ta avilo non state government se power ta nangen dunet lo lasi lahai putha dia power pachiru ya dalam putha waida klasa pen la tom non ni phai grade 4 ni
dak Difu Press Club laben Karbi Anglong Press Club alang itu si organize lo hoja ke jaya ke thara dopo hoja ke Dharam Singh Teran da dopo Elvin Teran da dopo Jointorong Pida dopo Huliram Teran da dopo Joson Beda dopo Daniel Teran da dopo laben ke Iltu Mahinda dodun po hoja si Waita Klarsar lampen Karbi Anglong orang tuman pacini poisa purki motor po kasi don male to kalau sohor bayi ke pen live doji Facebook mana yang si do pulang te Instagram mana yang si do lo pulang te WhatsApp lahir grup pulang tame live doji nantum hokpe dalam masih Bongosona kalima kalangma masih RSS kalima kalangma masih kopine alang tum pijar alam alam kapajobai penan rara bhantan tap dolo lahai waita kelas saben kapacini je pansi ala jasmu organize lo lapen dili tuma hinta kidun pen waita kelas sab lapen hokpe dalam kethan je phani tum da chisik ponno ta sekado waita nili pinikar chomai iltum macing honai iltum MP Omor Singh diso alangli mobenda pangda ponno Hemprek pen cenglo Karbi Anglong le pen dimao so ake sungan name isi pen parlimen long ninje pon bokwa langli pangda ponno kasi alangli panda chorolo le pen nilihin pen name Omor Singh diso phan ninga klong pen alangli phan ka choro le pen teni une pina karom bajirsi nilam theng ton kolo karo আজি আসলতে মই ডিপাৰ্টমেণ্টৰ এটা কাম লৈ আহিছিলোঁ আমি 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি আৰু বৈঠালাংচু সমষ্টিত মানে আমাৰ এই MSC সমষ্টিত তিনিটা পৰে ৰংখাং বিথুং আৰু কপিলিত 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি বনাব লাগে এই মথাউৰিখিনি বনালে আমাৰ এই অঞ্চলত বানপানী নাইকিয়া হ'ব বুলি সকলোৱে কৈ আছে সেই কামখিনি চাবলৈকে আহিলোঁ আৰু মই বৰষুণৰ কাৰণে একেবাৰে সাইটতে যাব পৰা নাই এতিয়া হয়তো যাবলৈ চেষ্টা কৰিম কিন্তু প্ৰতিশ্ৰুতি দি গ'লো 15 কিলোমিটাৰ মথাউৰি বাৰিষা শেষ হোৱাৰ লগে লগেই বনোৱাৰ কাৰণে আৰম্ভ কৰিম পৰ্যায়ক্ৰমে কৰি আছোঁ যোৱা 3 বছৰত এইখিনি জেগাত আমাৰ পশ্চিম কাৰ্বি আংলঙত ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চ ডিপাৰ্টমেণ্টে প্ৰায় 75 কোটি টকা দিছে এইবাৰ আমি 30-35 কোটি টকা দিম যে পৰ্যায়ক্ৰমে আৰু নিশ্চয়কৈ কৰিব লাগে আৰু কৰিবলৈ ব্যৱস্থা কৰিম মইতো কেতিয়াও নাভাবোঁ মই ক'লোঁ যে এই ৰাস্তাটোৰ সন্মুখত যিটো ৰাস্তা দেখিছোঁ এইটো অসম চৰকাৰে এক্সট্ৰা টকা দি 950 কোটি টকা দি বনাইছে আজি ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চ ডিপাৰ্টমেণ্টে মই আচলতে ইয়াতে পইচা দিব নালাগে কাৰণ এইটো ট্ৰান্সফাৰ্ড ছাবজেক্ট তাৰ উপৰিও যোৱা 3 বছৰত আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ৱাটাৰ ৰিচোৰ্চ ডিপাৰ্টমেণ্টে 100 কোটিমান টকা দিছে বিটিআৰত মই যোৱা 3 বছৰত 350 কোটি টকা দিছোঁ ঠিক তেনেকৈ ডিমা হাজাওতো দিছোঁ ক্ষমতা কৰ্তন কৰিলেতো আমি টকা কাঢ়িয়ে লৈ যাব লাগে আমি উল্টাই প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ টকা আনি ইয়াত দিছোঁ আমি আচলতে 6 শিডিউলত এক্সট্ৰা টকা দিব নোৱাৰোঁ এইটো নিয়ম কিন্তু আমি 6 শিডিউলৰ মানুহখিনিক ভাল পাওঁ 6 শিডিউলৰ মানুহখিনিৰ প্ৰতি আমাৰ কৰিবলগীয়া কাম আছে তেখেতলোকৰ প্ৰতি দায়িত্ব আছে মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়াৰ পৰা সেই কথা সদায় শিকিছোঁ সেইকাৰণে উপৰঞ্চি টকা আমি ইয়াত দি ইয়াৰ কাম কৰিছোঁ ক্ষমতা কৰ্তন কৰিলে টকা কাঢ়ি লৈ যায় ক্ষমতা বৃদ্ধি কৰিবলৈ টকা আৰু দিছোঁ আৰু দিম The leading side news pen ke paklang pona birta lapuan sa kanton poniglo do may thak me kardong